There's a long trip to work. Bíonn turas fada ann chun na hoibre. I often have lunch after 1 p.m. Is gnách liom lón a ghlacadh tar éis a haon a chlog. Do you like your work? An dtaitníonn d'obair leat? What I do is, Séard a dhéanaim ná ponc ponc ponc. I try to get at least 7 hours of sleep. Déanaim iarracht 7 n-uaire codlata a fháil, ar a laghad. Bígí páirteach, a chairde! Join the online Irish community at Let's Learn Irish. Mo chuid smideadh orm. To brush my teeth. M'fhiacla a scuabadh. To have a meal. Béile a ghlacadh. I usually go swimming. De ghnáth, téim ag snámh. I try my best. Déanaim mo dhícheall. I wake up and get up at half seven in the morning. Musclaím agus éirím ar leath i ndiaidh a 7 ar maidin. What do you usually eat for breakfast? Cad a itheann tú don bhricfeasta de ghnáth? There's a long trip to work. Bíonn turas fada ann chun na hoibre. I often have lunch after 1 p.m. Is gnách liom lón a ghlacadh tar éis a haon a chlog. Do you like your work? An dtaitníonn d'obair leat? What I do is, Séard a dhéanaim ná ponc ponc ponc. I try to get at least 7 hours of sleep. Déanaim iarracht 7 n-uaire codlata a fháil, ar a laghad. Bígí páirteach, a chairde! Join the online Irish community. Shopping. Siopadóireacht. Sleep. Codladh. Wake up. Dúisigh nó múscail. Work. Obair. I put my makeup on. Cuirim mo chuid smideadh orm. To brush my teeth. M'fhiacla a scuabadh. To have a meal. Béile a ghlacadh. I usually go swimming. De ghnáth, téim ag snámh. I try my best. Déanaim mo dhícheall. I wake up and get up at half seven in the morning. Musclaím agus éirím ar leath i ndiaidh a 7 ar maidin. What do you usually eat for breakfast? Meánlae. Morning. Maidin. Night. Oíche. Pastimes or hobbies. Caitheamh aimsire. Routine. Gnáthamh. Shopping. Siopadóireacht. Sleep. Codladh. Wake up. Dúisigh nó múscail. Work. Obair. I put my makeup on. Cuirim mo chuid smideadh orm. To brush my teeth. M'fhiacla a scuabadh. To have a meal. Béile a ghlacadh. I usually go swimming. De ghnáth, téim ag snámh. I try my best. Déanaim mo dhícheall. I wake up and get up at half seven in the morning. Musclaím agus éirím ar leath i ndiaidh a 7 ar maidin. What do you usually eat for breakfast? Cad a itheann tú don bhricfeasta de ghnáth? There's morning, maidin, night, oíche, pastimes or hobbies, caitheamh aimsire, routine, gnáthamh, shopping, siopadóireacht, sleep, codladh, wake up, dúisigh nó múscail, work, obair, I put my makeup on, cuirim mo chuid smideadh orm, to brush my teeth, m'fhiacla.